Үтүө дьоро киһинэн буолуохтун күндү күөх экраны сэҥээрин көрөөччүлэр. Эһигини кытта тэтимнээх, эрчимнээх, эдэр ыччаты түмэр айар шоу диэн биэриигэ үөрэ-көтө көрсөбүт. Ону эһигини кытта бүгүн буолуоҕум мин, ыытааччы Петр Черкашин. Саҕалыххайын. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр Инстаграм ситимҥэ көрдөөх тэттик роликтары устар, дьону-сэргэни күллэрэр бөлөх кыттааччылара Лиза Далбараева уонна Алексей Михайлов. Көрсүөххэйин! Ыстагалаабат. Дорҕонноох дорообо күндү ыалдьыттарбыт Лиза уонна Алексей. Приветтерин. Аан маҥнайгынан ыйытарым курдук настроеният хайдаҕый? Наһаа үчүгэй. Үчүгэй бабиена. Аан баар үчүгэй. Дьэр онно күндү ыалдьыттарбыт. Сүрүн көрөөччүлэрбит ыта эһигини Инстаграм нөҥүө көрөннөр, күлүүлээх, көрдөөх оруолларгытынан билэллэр бади. Онтон тус олоххутугар эһиги туох дьарыктаах, тугу сөбүлүүр дьоҥҥутуй, хантан төрүттээххитий? Мин пельмени сөбүлүүбүн. Аты мин Чурапчыга улааппытым. Атаак бу аҕамтан Хунтаар, Чурапчыттан төрүттээхпин. Ийэм хоту Тикси Быкап мыс. Ол иһин оттон ити курдук сирдэргэ улаатан, бу кэнники бириэмэҕэ куоракка олохсуйан. Ото үөрэҕим буоллаҕына режиссер. Ону буоттан идэбинэн, бэйэм сөбүлүүр идэбинэн бу бэйэм бэйэбэр билигин бу бу бириэмэ бэйэм бэйэбин режиссердүү дьэ. Номно киинэ уһулбут этигит ту атын режиссер этин. Киинэ холобура мин оҕо оҕо эрдэхпиттэн баҕа санаам тан көр күлүү диэ курдук сөп. Наар маннык компанияҕа үөрэ-көтө сылдьар киһи этим. Онуота баҕа санаам киинэ уһуллар этэ. Хотя бы от-мас туох үөн-көйүүр диэбит курдук. Онутан кастинг боҕоту сылдьыбытым элбэх баай кастиҥҥа кастаабыттара. Ону ылан баарыммын. Это то баҕа бэйэҕэ тото хылай улахан баар оллаах этигитти. Ото бу Туоллаҕа дьэ баҕа санаҕа. Ото бэм эй тугуй да диэн барыммын бэйэм киинэ устубутум. Онно табаарыһым Аскалон Барашков режиссердаабыта, Иннокентий Туйма аҕата сценаристаабыта. Оннуттан киинэ устаммыт ото дьон биһирэбилигэр таһааран хин элбэх киһи сөбүлээтэ. Баҕа санааҕыт туолла уопсайынан. Аа, бута баҕа санаа кырата туолла. Аха. Онто өссө халгы үрдүк чыпчаалга да байар. Ата хайа баҕар киһи курдук ти. Хайа баҕар киһи эмиэнньик толкуйдааҕа буолуо үлэлээн, хамсаан, чыпчаалы да байаан, иннин хоту баран диэн курдук. Холобура мин санаатын толорон, ону бу олоххо холобура сыалын ситиһиэхтээх диэн курдук. Дьара туох сүүһүн сотун эрэ? Э, манна өттү. Уннук кэсиини. Бараалар батта атынга барды. Ты мне тоже время оставь, пожалуйста. Мин атым Лиза Далбараева, Лөхмө Луттан төрүттээхпин, Агикины 2017 сыллаахха бүтэрэммин, Үнэр көлүөнэ Сударственнай театрыгар артыһынан билигинэн билигин үлэлиибин. Вот, эссе тугу кэпсиибини мин буоллаҕына то Зина Леха уже эрдэттэн биллэр этэ дии, холобур маннык бөлөх баара диэн. Мин кинилэргэ ол киинэҕэ уһулла сылдьаммын билсэммин Леха тугунан ньучалы таха предложениетынан бу командаҕа киирэҕин да диэбитигэр киирэммин. Образкын хөбүлээн ото бээлэригэр тардан буттар. Билбэппин хайдах буттарын диигиннэ. Хом түһээбитим ол иһин. Ээ да. Ээ түгэ кини та образа Быһыддара бидде кини. Ты эннюгутта. Онтон да бу эһиги күлүүлээх бөлөхкүтүгэр Араас-араас дьарыктаах, араас-араас олохтоох, атын маннык көрүүлээх дьон муһуннаххытчы. Ону хайдах булсан үһүөн, ары-таары сылдьаҥҥыт булсан бистигит уонна эмискэччи бу маннык көрдөөх роликтары устуохха диэн санааҕа кэллигитий? Вот эти үрдээх туохтан случайности, не случайно диэххэ сөп. Холобура, мин бастаан Кешалыын билсэрбэр киинэҕэ үлэлээппит, Хара хаар диэн киинэҕэ. Онно үлэлии сылдьан баарыммыт отон это уже билсээп буолла дии. Степан Бурнашов кинитигэр кини гафер этэ, мин исполнительный продюсер этим. Онно онно билсэммит маннык кэпсэтэр этибит. Бэйэ-бэйэбит маннык дьээбэлэһэр этибит. Хайыы онно биирдэ туох реклама уһулуохтаахпын сөп. Ону була кыыс оруола суох. Кыыс көрдүү сатыыбын. Суох биирдэ аны отом нормально диэн эппэппин. Поэтому биирдэ кыыс подходящий буолла. Биирдэ кыыс суох аны ровно уста баран истэхпинэ ол Кеша эрийдэ. Хайа Леха хайыы дьаҕаны мин таах мээнэ сылдьабын диэтим ха. А ханна баагын мин бу чугас сылдьабын диэтим. Уну ровно маннык аасы хаалбыппыт. Маннык ровно мин массыынаны элээртим кини манна турар эбит. Мин аастым муну хата иним манна заднийдааты манна хайаатым ото олортоом не массыына. Онно сразу кэпсээбэтим. Кэпсээбэккэ эрэ маннык уста бара хааллыбыт. Туунабын иин диэбит. Кыра на час иин диэбит. Онно тиийэн баарыммын отто таҕаннара астым онно Ким онньообутун бэйэтэ да билбэккэ хаалла. Мөккүспэтэ даҕаны. Мээнэ. Аҕыйах тыл эттэ онно наһаа күлүүлээх буолан хаалла дьэ онно дьоҥҥо таһаарбыппар дьон сөбүлээтэ онтон олох холобура уһулла харта. Бастаан наһаа элбэх реклама босхо уһуллубута. Конечно, тоҕура хаччы Гонорары оох этэ диэбиккэ дыкта бастыгыҥҥа. Агадык хаччы көрдөөн барбыта. Тон төлүүр буоллаам. Билин эмиэ холобура үлэлэһэ дьабыт реклама айы төлөбүрүн ылар. Оннуттан Дьон биһирэбилин Ото Лиза лаган ду эмиэ бу ыбака даҕан ду. Улумуна. Э, Ото ылан бу ытархайын Иннокентий диэбиккэ дылы, Зина диэбиккэ дылы дьүөгэлэрэ бу кини кэлбэтэ дии бириэмэтин аптарбакка хатаан, ол иһиттэн кини туһунан айах тылы туга диэххэ Кеша, Кеша курдук этэбин ду, Зина курдук этэбин ду. Кеша курдук буоллаҕыт да. Кешаны бэйэтин билэр. Кешаны бэйэтин не. Кеша буоллааны хир үрдүөр хаамай боростой, олох киһи киһитэ, Били дьон Зинаны көрө үөрэнэн хааллаҕа дии. Ол иһин буолла били бүтүрэ ин диирдэр дии саныыллар короче. Аа, тото айтаннах паа киһи курдук обраһы. Кеша ола башы маннык буолалар. Ыныр серьезный эр киһи олох элбэх киһи ону билбэтэ буолуо. Онтон киһи киһитэ диэхпин баҕарабын Кешаны. Осунан үчүгэй баай киһи. Үтүө санаалаах. Үтүө санаалаах. Бэйэтэ то эн артыыс үөрэхтээххин, онтон кини артыыс үөрэхтээх ту? Бэйэтэ оннук айылҕаттан айдарыллан маннык Айылҕаттан айдаран талааннаах. Это бары талааннаах буоллаххыт. Үөрэхтээх эр киһи туох диэн буолар. Дьэ, это бу эһэхэ хаамай сүрүн вопроспут буолар. Эһиги дьону күллэрэн-күллэрэн кэллэххит те. Онтон бото дьону күллэрэр ыарахан ду, чэпчэки ду? Ааһан иһин күллэриэх хөпту. Миэхэ бэйэм бэйэм тус бэйэм туох диэххэ лично хэп ньучалыы эттэххэ ыарахан. Ол сана комедия жанра хамай ыарахан. Оннук дииллэр дии. Оннук күллэрэргэр буоллаана хайдар маннык токкуйдуу токкуйдуу тугу хаҥаран не то что хаҥаран били ол санан киһи токкуйдуон надо диһаныын юморга. Оннукка мин ыарахатабын холобур. Мата биһиги юморбут хагалар кene туох биллэр Аха, боростуой хата били. Бэйэбит олохпутуттан түгэн. Ким эрэ түктэн дуу, хайдах дуу, дьиибэ Туора маннык черный ин хоох били боростуой. Дьон бэйэтин көрөн күлэр холобур. Бии күллэхпитинэ дьон күлэр, бии таатахтан дьон ытыр диэбит курдук. Ону буллаанаттан дьон дьон атын булаһын биир холобура. Күлэр киһи күлэр, күлбэт киһи күлбэт. Холобура мин күлүүлээх дьонтон эмиэ хороҕор күлээччим хоҕа. Ол иһин оттон дьонтон тутулуктаах быһылаах күлэр. Онно подачата. Ото эһиги инстаграмгытын көрдөххө, эһиги туоххут үлэҕит элбэх дьоҥҥо киирэр эбит баттата. Просмотрдаргыт диэн дьаха үрдүктэр дии. Онон то күллэрэри баҕа сатыыр дьоҥҥут быһылаах диэн түмүккэ кэлэбит. Буллаҕа дии. Ата хин хайыбыт кыана атыбыт. Холобура үчүгэйтэн үчүгэйи айаһатыбыт. Хорох тохтарбытыттан бэйэбит астыммаппыт иһин холобур. Аа барда чокка индиэбэппит хааннааны. Ато мээнэ ыытан биһаҕытын да тэмэх көрүн диэбит. Ээ боллун диэбэппит хааннааны. Боллун хааллын диэн хайаабаппыт. Ото кыһана. Ато туох баар буну чылай тахха самокритичность оролун Онно хайаан да баар буолуохтаахын биир. Аны буллаҕына туох хайыбыт мин жестко иҥнэбин. Видео уһуллубут Аһантан устуоха бу манна инньэ диэн хаҥар. Оччо дьон күлүө инньэ курдук инник жестко иннэбин. Ээ барыа барыа инньэ курдук холобур тыллар эмиэ бааллар. Ну ону көннөрдөхпүтүнэ Гынан баран ну видеобытын уһула да туран хаҥара да туран ээ стоп маннык тирэппит. Бэҕэ уже туох нучалай чувствуйдугут. Хайдах буоллаҕына үчүгэй буоларын табылларын. Онтон бу өссө роликтаргытыгар тиийдэххэ эһиги роликтаргытын салгыы туох эмит улахаҥҥа улаатыннаран таһарар былаанардааххыт ту. Э баар боҕулла. Төбө уже улахаҥҥа оҥорон таһаарбыппыт. Холобура, хайын аайы тугу эрэ устуохха, тугу эрэ үлэлиэххэ, тугу эрэ хамсаныахха диэн аты кылгас сайыммытыгар дьэ наар туохтаахпыт инньэ диэн этиилээхпит ол иһин бу ааспыт сайын Зина Леха. Лиза диэн киинэ устубуппут сөп. Онно буллааттан сөбүлүүр режиссердаахпын мин Роман Дорофеев кинини режиссердаппытым онно киинэ киинэ олус диэн ту улаханна хаалбаппын быһан арбаппын табылынна диэхпин баарам сөп. Ото киинэ бэлэм, но блин хаһан тахсара пока биллибэт. Тоҕо диэтэр үлэлэр бааллар. Тоҕо диэтэр бэҕэт билэҕит бу балаһыанньаны билин пока ол иһин оттон олох маны бэйэбит көрдөхпүт киинэни оны олус табыллыбыт диэн. Ото бэҕэ тастымык буоллаххытына чахчы үчүгэй киинэ буоллаҕа дии. Урукку урукку үчүгэй баай маннык детсадовская Индия курдук баай киинэ. Лөккэ. Киһи кыдык кэлэн күлэр диэн курдук. Юмор дии. Ону маннык туох юм буолан маннык. Эриэхэ Блокбастерская крутой байла буолахта. Чэпчэки киинэ. Чэпчэки Кэлэн олорон көрөр, күлэр. Курдук тыһа дьону күллэрэр. Аха. Чэ ол курдук киинэбитин эрэнэ күүтэбит. Саас сайын диэки уһаппакка кэҥэппэккэ таһаарах соргут эбитэ буолла. Бу адрес к нему. Ютубка, Ютубка таһаарыахпыт. Басқа да. Эти жаха үлэни то кинотеатрга хачы төлөөн баран көрөр буоллахпыт. Бэйэбит даҕаны иһин ыгылыйабыт э көрөөрү диэби курдук. Наһаа ыраатыма, куттаныма, куттаныма. Манна кэл. Э, манна да? Чэ. Ата лө. Алексей. Баста. Чара. Дьэ күндү көрөөччүлэр, ол курдук биһиги маҥнайгы оонньуубутун саҕалыыбыт. Бу манна биһиги ыалдьыттарбыт. Ол аҕалыдара манна. Бу хоруопкалаах куру бааналлар, онно бу иһигэр баар мээчиктэри ким маҥнайгы түһэрбит, ол кыайыылаах буолар. Оонньуу дьыбыккыт. Манна айас маннык төҥкөйбөккүт игин маннык биэдирэҕитинэн өрө оонньоон түһэриэхтээххит бу шариктары. А, да. Адьахай имити да имити буолар. Мэрэ баан эрэ. Аха, иккис Дьэрэ, биир, икки, үс, барда! Ок, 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 ок! Ай, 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 да эллериҥнити. Айой! Кыда, кыда! Бүттэ да! Лиза бүттэ! Yes! Маҥнайгынан бүттэ. О, ныргар бах. Биир, икки, үс, төрт. Төрт мээчик хаалбыт. Кини кыра боллоо. Пахай, пахай. Биир, икки, үс, барда! Ок, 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 имитэн иһин, имитэн иһин. Хох, хох, түһэлик, түһэлик, түһэлик. Түһэлик, что ли? Хох, хох, бар, бар. Бар, бар. Түһүй! Эс, хата түспэти. Аҕай хаалла, аҕай хаалла. Аҕайахтыы Бүттэ да, хаалла. Леха. Хох, хох, бүтэлик китиккен, бүтэлик кит. Ай, барыды. Таҥна дедэ. Таһынньана түһүн. Айы. Уонга далааҕы мынньана түһүн. Биир, икки. Ынньамаккыт да. Ай, таалым анньым бардыр. Мама тумара дера. Биир мээчик хаалла маны. Эс! Икки бит, икки бит. Эйиэхэ миэкки иккини мээчик хаалла. Э, Лехаҕа үс эбит. Баста түһэн доу. Айы, ох, мин не могу бит. Мана тура дера бile. Обан инна. Теке яха аҕайах хаалбытынан быһаарыха дии. Сценарийбын ааҕан ураллар хата дьону. Чара Дьарып оонньуубутугар биһиги ыалдьыттарбыт бэйэ-бэйэлэрин төһө тыла суох өйдөһөллөрүн бэрэбиэркэлиэхпит. Биллэринэн көстөрүнэн бу крокодил диэн оонньуу, онно биһиги кыттааччыларбыт умантан ылан таһаараллар сорудахтарын уонна кубулуйан көрдөрүөхтээхтэр. Хайдах туттулларын буолбакка, кубулуйан. Дьара, Лиза хаҕалыыбын диэтин да? Хаҕалыы. Саҕалыыгын. Башы аҥарбапыта. Аха, ай хаҥабаккыт. Тыыныххытын хөп, но хаҥабаккыт. А тыыныхха өптө? А, тына, тына, баһаста. Баһаста үчүгэй. Кубулуйан көрдөрөҕө, хайдах тутулларын буотах. Аккабы Эми хытыкпын хөп дигин, аны хытыкмаама. Тересибидэ. Аа. Дөлбүт ириттэ кыыстара. Ньалбайа алынна саата. Короче, буолан хөп. Оны мен хыппаппын просто. Эдин. Аа, улла алын я. Аха. Ага. Тох уллуон хөбүй. Снеговик та. Мин эйе көрдөрөбүн дии. Чугас, чугаспыт, чугаспыт. Сосулка. О. Улахан төбөлөөх. Минньигэс бэйэлээх. А, мороженое да. Аха, сөпкө таайдым. Дьара, аны бүтүн Леха айналаҕын, онно кызы таайаҕын. Покажи мне мастерское актерство. Так, угу. Дьара бу. Раз, два, три, барда. Ага. Көрөбүт. Бу нахан рыктыга бу хана. Чэ билбэппин, көрдөр. Маны тайба. Стройка крана да. Тайба, тайбакын. Ага. О, бу, бу. Ой, хаңарма, хаңарма. Тера. Ол не би? Бүтті да. Қанадын, қанадын. Хайыры. Бүтті да. Ким эрэ тиэтэр. Это на утуйу утуйбат. Битте, битте. Аты мара карама бите алып. Вообще. Ага. И раз. Барда. Вот маны маны көдөрөм да дейм. О, о, кини болом кубулуягын. Э, сеп сеп. А тоҕо маннык гынар кини? Ота тугу гынары, тугу гынары инник гынары. Ону Бу дайыста. манна хатыам этэ буолла. Мен но бу хыппаппын уста. Бу кэллим көр. Аха. Э, ман аха кэллэ сэ аха. Буддула. Кэлэр. Доска бу доскаҕа сытар. Жестко хонну кытам. Аха, жестко хоннук. Туох сытар нэби жестко хоннук. Мин ону чэ подсказкалаатахпына барыанньаҕа нигин сибин. Отто хлеб буотахта. Ото хлебка тугас, но хлеб Арыы да. Хо. Хада арыы болойду. Бэйте бэйтинен турар диби. Оннук маарынныыр дьүһүннээх өссө. Сыа да инна. Тагаай маарынныыр дьүһүннээх өссө. Бүтүн хата маарыннаабатар. Ону буллан хайыбын өссө. Аха, эсэ хайыры? Барын ити көрдүрө. Аха. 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 Вай! Кобо хытым. Уддулар. Үллер эссе туу үллери. Туу үллери. Эн этте эт тигинди, кини иһигэр эттээх да буолуон сөп. Мэнэ, хи. А? Бэрэски. Бу! Хайдах бэрэскини? Хорорбут бэрэски диэн этэ. Бэрэски, ол эти үллэбин не. Тайбаккын, ниче сепчики. Арыыга ин туппуһуоххунуй хайдах эрэ. Сытар да. Мин эмиэ да мороженое буолма хытыам этэ морозилка. Тоҥо оломма. Предмет кэлиэн олох. Э, серьезно, что ли? Ага. Ну, баарынан көрдөрөбүт. Мой конек инне. Эс надо коньяк буолбатар. Эс надо туда. Эс хада ол нү оттуда. Тара, минин көрдөрөмүн. Хыма папын этэ. Хайа. Бу хатан манна олорбаппын ол иһин. Э, олоруом, господи. Давайте. Наһаа диэһиэхэ дии. Тайдым. Это чан. Гинекологический стул да. О! Хайдах кытыш кытыш гына. А, Гинекологический это маннык олоппос буолум это буллай. ага, чара дальше. Наһаа чэйдик көрдөрдө дьара. Наате. Ылаллар манна Бу маннык баста маннык көр. Эйханан. Э баста маннык. Кура ону көрбүт буоллахына таайыххын. Эйэхэ барша чугас. А, Барда. аборт. А, о, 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 соннук бу. Да. Предмет. Предметтер хәкия. Ну, по аборт хайдан димек. Араатолар. Звуктах. Скыпты. Тера. О, Э, маннык. кэдэрдэллэр. Уонна көр бу под О, кэдэрдэллэр. акармыла. Ага, тера. Бу предмет хеп хайдах чувствуйдүрү ол процесс бардаана. Оҕо хайаата эрэ. Фотолата да. Отбой. Ылаллар. Уонна. Ложка. Кыра кэдэрдэллэр. Кыра кэдэрдэллэр. Памперс. Ага, онтон аха, во, Это. сиркетте тайда. Просто фильм. Подгузник. Эн башы мен кырма тустум. Оннар бас Хата үчүгэй. мен арыллар хабыллар Аха, епатта. Мин хабыс саҥа онтон арыллабын, онтон процеһын көрдөрдүм дьыһыалай. Уонна быраҕылынным дии. бисте. Дера? Они туттарбаттар атаққа. Йоха. Э, да? Сори. Атаққа қайда памперсы туттар Мен қайта памперс боламын эйэхэ. Туох баарны көрдөрө атаатын буолахта. Атақ памперсы болар. Эн башы Дьэ, курдук бэлэм көрдөрбө. байнар буолан эрэллэр буола. Барда. Таайаҕын. Бу хайдах маны көрдөрөллөр бу? Эссин. Тере, аны туалетна кумаа болот. Аха. Эми ыта. Олора. Туя. Үллэ. Дугуй. Я көмөлөспөп атыкыне. Оо. Аны көмөлөктүн. Аха да болur. Аха. Иһин арыйда. Ата ыгыстама бүппэт аха. А бу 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 бу. Чугаскын чугаскын. Аха. Аха. Это предмет хотя бы ныктен ыйтыхха. Э, о. Өссө көрүнөр көрөр. Аха. Бүтэ. Тоҕо харахтан химен маһдэр, о химе хеддер. Бэдим это бу глюшка Өссө бүтэ көрсөрөр. Аха. Бахаттаҕа Аха. Индраттандаттари тараттатта тараттатти тан ху ху. Аха. Бу туох чүөчэлэргэ сыһыннаах кыргыттар туттар сээкийдэрэ. Хеккиле? А нет. Типа Хеккиле саксы. Тугу ити? Били пилка да. Хо. Тыҥырах катыш катыш. Хо. Кыптый. Чугаскын чугаскын. Айс чугас сыдьаан бу. Лах. Аха, во. Лааҕы маны капаата урула болын. Э, не көрүллэрдэ. Аха. Э, көргө. Аха. Э, молодец. Чахха тугура көрдөрдүн ча. Дөрү күндү көрөөччүлэр, ол курдук биһиги хомойуох иһин түмүктүүр чааспытыгар тиийэн кэллибит уонна бу биһиги ыалдьыттарбыт туох эмит этэрдээх буоллаххытына эһиэхэ тыл биэрэбин. Баҕарыам этэ бу эһиэхэ ыҥырбыккытыгар улахан барҕа махталбытын. Онто бу передача сайда өссө кэҥии уонна дьон биһирэбилин ыла турарыгар Онуттан биһиги булаттын биһи диэхпит. Диэкүлсэп. Онно та өссө элбэх көрөөччүнү бу программаты көрөөччүлэр бар болон бар бар диэбит курдук. Көрөөччүлэр хуохтара эбитэ буолла дьон биһирээбэтэ, интириэһиргээбэтэ эбитэ хуох буолуо Онно өссө элбэх көрөөччүнү, оннон көрөөччүлэргэ эмиэ тус олоххутугар элбэх ситиһиини, тахсыыны, дабайыыны, онно туоххут барыта табыллыннын. Онон бу олоххо күн дьолун тутун, орто дойду дьолун билин диэхпин баҕарам. Махтал. Как трогательно. Чырынын. Атта мин туох диэхпинэ ити Алексей Михайлов тылыгар кыттыһан тураммын наһаа үчүгэй кыдьык передача эбит. Наһаа долгуйбутум даҕаны хата чобайдык ааста диэххэ сайда үүнэ туруҥ, эссе да элбэх көрөөччүлэри, элбэх көрөөччүлэри, элбэх ыалдьыттары диэххэ бэһиэлэй эмиэ. Уонна уоллаана самое главное бу орто дойдуга доровой буолун диэхпин баҕарабын. Дьара махтал наһаа үчүгэй тыллары. Э тохара тох тохара. Наһаа үчүгэй тыллар диим. Э, спасибо. Наһаа үчүгэй. Дьара күндү көрөөччүлэр биһиги наһаа үчүгэй тыллары иһиттибит. Ол курдук эһи Лизалаах Леха кэлэн барбыккыт иһин барҕа махтал. Эһиэхэ махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги биһигини кытта өрөбүллэргит бүтэһик түгэннэрин бииргэ атаардыгыт ини диэн бигэ эрэнэбит. Уонна аныгыс таһырыларбытын кэтэһэ таарыйа Инстаграм страницабытыгар ayar.nvk суруттарын, онно эһигини элбэх интэриэһинэй контент күүтэр. Дьэр онно эһиэхэ бэйэтин кэрэчээн бэйэлээх ырыатын бэлэхтии кэллэ саха эстрадатын саҥа таххан эрэр сулуһа Снежана Сорокоумова.